And I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than Estoy retado toda la semana. Hermano, gracias. He escuchado de Jonathan va a predicar. Escucha, pero no sé qué libro es. Kuna ñawirisunchis palabrata. Hechos librota qhawarisunchis hisq'on t'aqayninpi uj chislayninmantapacha. Tarin, tarin, tarinkichis chayqa ujninmantapacha ñawirisunchej. Chay chaykama Saulqa Señor Jesús pirkejkunata wañurachillatapuni munaspa kuraj kaj sacerdotewan parlaj rerqa. Paymanta mañarqa ordenta Damascopi kaj sinagogaspi rikuchikunankupaj Señorpaj ñanninta qhatikunankuta qharista warmista ima tarispa maki watasqata Jerusalenman apananpaj. Jinapi ñanta risaspa Damasco llaqtaman qayllasaqtiña cielomanta ujllata uj k'anchay Saulta muyuykorqa. Paytaj pampaman urmaspa parlamojta uyarerqa: Saulo, Saulo, imaraykutaj qhatikachasawankiri? Nispa. Chanta Saulo taporqa: Pitaj kanki, Señor? Nispa. Parlamojtaj kuticherqa: Ñoqa kani Jesús, pitachus qan qhatikachasanki chay. Manamin allinchu qampajqa yunta jina ayjonpaj puntanta hayt'anaykeqa, nispa. Sauloqa mancharisqa kharkatisqa nerqa: Señor, imatataj munanki ruwanayta? Nispa. Jesustaj kuticherqa: Jatarispa llaqtaman yaykuy, chaypitaj nisonqanku imatachus ruwanaykita, nispa. Saulowan riqkunaqa manchariywan mana parlayllatapis aterqankuchu, parlamojllata uyarerqanku, nitaj ni pita rikuspa. Chanta Sauloqa pampamanta sayarispa ñawisninta kicharerqa, manataj imatapis rikuyta aterqachu. Makinmanta aysaspa Damasco llaqtaman pusaykorqanku, chaypitaj karqa kinsa p'unchay junt'ata mana rikuspa, mana mikhuspa, nitaj ujyaspa. Chaypacha Damasco llaqtapi karqa Jesuspi creej uj runa Ananías sutiyoj. Señor Jesustaj mosqoypi jina rikurispa payta nerqa: Ananías, nispa. Paytaj kuticherqa: Kaypi kashani, Señor, nispa. Señortaj payta nerqa: Sayarispa riy cheqan calle nisqaman, Judaspaj wasinpitaj tapukuy Tarso llaqtayuq Saulmanta, imaraykuchus payqa Diosmanta mañakusan. Payqa mosojpi jina rikorqa Ananías sutiyuq runata yaykumuspa payta makisninwan llankhaqoyta watejmanta rikuyta atinanpaj. Ananiastajrí kuticherqa, nerqa: Señor, askha runasña willawanku imaynatachus chay Sauloqa Jerusalenpi qan creejkunata anchata ñak'arichisqanta. Kay llaqtaman pipis jamun kuraj sacerdotespa ordenesninwan qanpaj sutiykita uqharispa Diosniykupaj rejsikapusunanta jap'ichinanpaj, nispa. Señortaj nerqa: Rillay, imaraykuchus ñoqaqa payta ajllakuni kamachiy kananpaj, ñoqamantataj willananpaj mana judío kajkunaman rejkunaman, jinallataj israelitasmanpis. Bibliapi nin ñuqanchis chaymanta t'aqakunanchispaj mana imatapis ruwananchischu tiyan, mana chayqa Jesuspaj ruwasqanta chayta sut'imantapuni willasawanchis. Ñuqa huch'imantapacha iglesiaman riq kani. Ñuqa kayta willariykichis: huch'i kasaqtiyku ñuqayku manchay pobres karqayku. Chantapis manchay llarqhaypi kasarqayku. Runas chay tiempoykumanta imatataq nej kanku? Haku llank'amunachis, chantapis llarqhaywan kawsanachis, chaymantapis cinturonesta mat'ikurikuspa, pero ni imarayku qhipan mirayninchis llarqhaypi kanankupaj, nispa. Wawasninchis mana llarqhaypi kanankupaj, askha mikhunankupaj, Manchay yarqhayta ñuqayku yarqhaypi kasarqayku. Hinata kay kawsaypi kawsasaspa chiqatapuni kawsasanchis sumaqmanta pisillamanta seminaristaswan riku viaje evangelístico mana qullqiwan mayman sarqanku paykuna nisarqanku qullqita mikhuyta rantipusqankuta ñuqayku risaqtiyku mana atikuqchu rantiykunaqa ujina nispa paykuna nisarqanku kay kawsayta kawsasanchis tiyan iskay ñan uj kaq kashan chay Adón chay huchata ruwasqanman pacha chay saqra supaypaq espiritunta hap'irqa ujnin kaqtaq kasan kay Jesusninchispaq guianta hap'ispa chay ujpaq kawsayninqa ujhinataq kasan chiqatapuni Biblia nisawanchis chaymanta chay hucha chawpipi watasqa kasanchis imaynatataq ñuqanchis t'aqakusunman huchamanta chaymantapis musuq kawsayta kawsasun chiqatapuni Biblia chayta nisawanchis kunan p'unchaypi kay palabrata ñawirinchis chaymanta nisawanchis kaytaqa ñuqapaq laduypi tifraq kanku qalluta y qhipamanta traducisanku ñuqakunamanta pacha ñuqalla coreanopi predicasaq khuskan tiempoyta ñapamuni kaypi kasan uj runa Saulo sutiyuq kay runaqa payta qhawarinchis chayqa qhawarinchis runa Jesuspaq runasninqa llullakusanku mana kawsarimunqachu payqa cruzpi wañun nispa paykuna midinanku karqa pero chay t'ukuy supay paykunaman churarqa ñuqa kay fe kawsayta apaspa ñawpaqta iglesiaman rispa ñuqa iglesiapi kasaspa ñuqa supaypaq nisqaman hina kasarqani supayqa tentacionta quwaq ñuqa iglesiaman riq kani kanpis iglesiaman rispa kanpis ñuqa manchay suwaq kani trigo puqurimuqtin ñuqa runa masniywan riq kani trigota apamuq kani yarqhaypi chay tiempo kasarqayku chaymantataq ñuqa chayta hap'isarqani monte ukhuman yaykuq kayku chaypitaq hank'arpayaq kayku chayta misk'itapuni mikhuq kayku chiqatapuni kay ñuqa iglesiaman risani kanpis pero kayta ñuqa suwasani nispa ñuqa t'ukuriq kani pero chay munay ñuqa tatipaq sapa p'unchay ñuqa huchasniymanta perdón mañakuq kani chayta t'ukurispa chantapis Bibliata astawan riqsispa chay huchasniy pampachananqa jasa karqa chay hucha ruwayqa mana ñuqa ruwasqayraykuchu karqa mana chayqa Jesucristo tukuy chaytaña pampachasqa llimphuchasqa pero ñuqaqa oraq kani perdón mañakuq kani chantapis hayt'aykachasarqani pero huchasniyqa pampachasqaña karqa kunanpis chay kallpawan llank'arisan kay chayqa chantapis chay Lázaro qhapaq runawan chay kawsayta qhawarispa Lázaro rirqa Abrahampaq senoman y chay qhapaq kaqtaq infiernoman rirqa pero chay qhapaq nin padre Abraham Lázaro makinwan simita huq'uchawachun nispa payqa hinata mañakusarqa chaymanta pastor Chingunchor imatataq nirqa mana riqsiq Bibliataqa hina nisanku ñuqa pantanichu kanpi nispa uqa infiernoman yaykuspa pesachikuman chayqa mana hanaq pachaman riy atinmanchu nitaq uqa infiernoman riy wañuspaqa kutirimuy atinmanchu uj runa mana huchayuq chayqa hanaq pachaman yaykuy atin chay huchasninchis pampachasqa kananqa ujhinata kasan imaraykutaq pay hinata parlasarqa Mana yachanichu qankuna yachankichikchu chayta manachu chayta. Kunan p'unchaypi askha runas iglesiaman risanku, congregasanku kanpis iglesiaman y mana riqsispa mana yachaspa juchasninku pampachasqaña kasqanta paykunaqa tukuyninpi nisanku Señor kay juchasniyta pampacha nispa nisanku. Ñuqa 1962 watapi ñuqa manchaytapuni Bibliata ñawirirqani. Uj semanapi mana ima ruwaspa ñawiriq kani, chaymantapis chunka phanita jinata ñawiriq kani, uj kutita sapa p'unchay chunka phanita ñawirispa sapa p'unchay chunka kutita, 20, 30, 40 kutita, 100 kutita ñuqa ñawini ñawirini Bibliataqa. Tukuy imata Bibliamanta ñuqa chiqatapuni sumaqta yachaqani. Ñuqa 100 kutita hinaña ñawirini kanpis imatataq chaypi qhawarirqani Levítico 4 t'aqayninpi qhawarqa ñawirirqani chaypi rikhurirqa imaynachus juchasniy pampachasqa kasqanta manchaytapuni chayta qhawarispa mancharikurqani Levítico 4 t'aqayninpi chaypi sacerdote juchallikuq chaypi chaymantapis tukuy congregación juchallikun chay jefe tribumanta juchallikun uj runallapis juchallikun chayqa imaynatataq paykuna juchasninkuta pampachananku karqa karqa askha pastores kay palabrata mana riqsinkuchu. Uj pesachikuspa juchasninta pesachikuspa pampachanqa juchasninta nispa nisanku paykunaqa. Pero kay ñawpaqpiqa chay corderoq uman pataman churaq kanku makinkuta juchas payman chayman yaykunanpaq. Chayman chay cordero wañuqtintaq chay juchasqa pampachasqa karqa. Jinamanta ñawpaq testamentopi qhawarichiwanchis jinamanta ruwaq kanku. Imanita kay munan? Señor Jesucristo kay jallp'aman hamuspa juchasninchirayku payqa wañusqa y kaypi llanthuta hinalla qhawarichiwanchis. Corderopis kachun, cabrapis kachun, chay makinta chay animal pataman churaykuspa chayta qhawarinchis Leviticopi 16 21 nin chay chivo umaman makininta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspaq tukuy juchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta tukuy imata saqra ruwasqasninkutawan chay hinamanta israelitaspaq juchasninkuta chay chivoq uman pataman churanqa chaymantataq chay chivo uj runawan apachinqa. Jesucristo chiqatapuni kay pachaman hamun kay Jesús Jordán mayuman hamuspa chaypi Juan el Bautista chaypi suyasarqa. Ñuqa rinay qanman qantaq ñuqaman hamunki nispa nirqa. Jesusta nirqa hina saqey hina hunt'akunan tiyan tatay Diospa kamachisqan nispa. Chayrayku Juan Bautista makinta churaykun Jesús pataman y chay rato bautizan. Y chayman tukuy juchasninchis Dios Jesucristoman yaykun. Kay rikhuri Levítico 16 21 chijllayninpi chay chivo umaman makininta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspa tukuy juchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta tukuy ima saqra ruwasqasninkutawan. Kay niyta munan Jesucristo, chay Jesucristo Cordero hinamun Juan el Bautista Jesusta qhawaspa nirqa kayma Diospa Cordero runaspa juchanta apaspa pichaqqa nispa nirqa. Jesucristo crucificasqa wañuspa tukuy juchasninchis Jesusman yaykun. Chantapis Jesucristo crucificasqa cruzpi wañun imata karqa chanta tukuy juchasninchis tukuy juchasninchis pampachasqaña karqa wiñayninpaq hina Bibliapi qillqasqa kasan. Amén. Kunan p'unchaypi askha runas nisanku juchasninkumanta mañakuqtinku juchasninku pampachasqa kasqanta. Pero ñuqanchis imamanta pesachikunanchis tiyan? Kay chiqata ñuqanchis riqsinchis mana chaytachu nimunan. Bibliapi nin 2000 wata qhipataña Jesucristo crucificasqa kaspa tukuy juchasninchista payqa q'ipirikun. Payqa manchaytaña wananasta hap'irqa juchasninchisrayku hinata Bibliapi nisawanchis. Chayrayku ñuqanchis Jesuspi creespa Ñuqanchis riqsisqanchista, t'ukurisqanchista, ñuqanchis t'ukurirqanchis juchayuq kasqanchista, pero Jesuspaq yawarin juchasninchista pampachan y chayta qhawarinchikqa chay juchasninchis llimphuchasqaña kasan, chay jina juchasninpichus chayrayku ñuqanchis jinamanta kawsakusanchis kay kawsaypi Cristo ukhupi. Askha pastores paykunaqa mana ñawirinkuchu Bibliata, librosta paykunaqa ñawirinku, imaynatachus juchasninku pampachasqa kananta mana riqsinkuchu, chayrayku askhas nisanku kunan pesachikunqanku chayqa kay juchas pampachasqa kanqa nispa nisanku, pero kay juchamanta juchasninchik pampachasqa kananpaq wañuy kanan tiyan, entonces pitaq wañunan tiyan, chayrayku Jesucristo wañun juchasniyrayku, chayrayku cruzpi tukuy juchasniy Jesusman yaykun, chay ratupi juchasninchis pampachasqa kasan, ñuqanchik chay chiqata yachanchik chayqa chanta perdonta mañashanchis orasanchis jina kasanchis. Kunan p'unchaypi ñuqanchis qhawarinchis Saulo, Saulo kawsayninta, kunan Saulo wañun, chantapis kinsa p'unchayninman kawsarimun, Jesús cristianos ninku kawsarimusqanta, kinsa p'unchaypi kawsarimusqanta, chayta paykuna willasanku. Y Saulotaq nirqa paykunata uyarispa, ah kaykunaqa opas kanku nispa, imaynata Jesús crucificasqa karqa, imaynata kinsa p'unchaypi kawsarimunman, qhawarichiwaychik chayta nisqarqa payqa chayta. Saulo qhawarichis tukuy jaqaykunata llullakunku, Jesusqa wañun, imaynamanta kinsa p'unchaypi kawsarimunman nispa paykuna payqa cristianosta hap'ispa carcelman asut'ispa carcelman aparqa. Chantapis manchay kallparikusarqa payqa, chay ratupi payqa askha cristianosta Jerusalenpi wañuchisqa, chantapis carcelman churaspa, askha cristianos chaypi chinkarirqanku. Chanta cristianosqa Damascopi tantakusqanku, imanirqataq Saulo Damascopi hap'isunchis cristianosta nispa. Chanta Saulo sacerdotespaqman rirqa, chaypitaq cartasta hap'ispa cristianosta qhatikachananpaq Damascoman payqa rirqa. Kay jinata nisarqanku tukuy niqpi y cristianosta Damascopi tiyaqkuna paykunaqa manchay mancharisqa kasarqanku, Saulo hamusan hap'inawanchispaq mana lluqsinanchischu tiyan nispa, jinamanta paykuna kasarqanku. Saulo qayllapiña kasarqa, jinallamanta uj k'anchay rikhurimurqa, chaymantapis payqa pampaman chuqakurqa, mana imatapis qhawariyatirqachu. Chantataq uj rimayta uyarirqa, Saulo, Saulo nispa, imaraykutaq qan qhatikachisawanki nispa. Mana imatapis qhawarqachu, uj rimayllata payqa uyarirqa, Saulo, Saulo nispa, imarayku qhatikachawanki nispa. Chanta Saulori mana Bibliata qhawaytirqachu, ni chiqata pay cristiano nisqantapis riqsirqachu, mana yacharqachu Jesucristo kinsa p'unchaypi kawsarimunanta. Payqa ah kaykunaqa ch'awkiyasanku inocentesta, imaynamanta kinsa p'unchaypi kawsarimunman nispa, kayqa enemigosninchik wañuchinanchis tiyan tukuy ninta nispa payqa nisarqa. Payta cristianosta hap'inanpaq risarqa y Jerusalenpitaq tukuy cristianos chinkarirqanku, ayqirqanku Damascoman y Damascopi chawpi p'unchaypi payqa luzta qhawarispa manaña qhawariyatirqachu, chaymantataq uj rimayta uyarirqa, Saulo, Saulo nispa, imaraykutaq qan qhatikachawanki nispa. Saulo chay uyariytawan mancharikurqa, ama ñuqapita qhatikachani mana pitapis qhatikachanichu nispa. Chay cristianosqa paykunata siq'uni, mana payqa entiendeyatirqachu. Sauloqa chay laqha chawpipi waturqa, Señor nispa, pitaq kanki qan nispa. Uj rimayta uyarispa Sauloqa, ñuqa kani Saulo, Jesús pitachus qan qhatikachasanki nispa. Payqa casi choqakorqa. Imaynata pay crucificasqa kaspa kinsa p'unchaypi kawsarimunman kay cristianosqa ch'awkiyas kanku nispa payqa cristianosta qhatikachasarqa. Pero chay rimayta nerqa Saulo, Saulo nispa, pitaq qan qhatikachasanki nispa. Saulotaq tapurqa pitaq kanki Señor nispa. Parlamuqta kuticherqa ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatikachasanki nispa. Señor qanqa kawsarimunkichu nisqankuman hina nispa. Imata ruwanay tiyan ñuqa nispa. Riy llaqtaman chaypi kanqa pichus qanta apaykachasuq. Chaypitaq Sauloqa mana qhawayatirqachu, chantapis runas paykunata paytaqa pasarqa, hinamanta pay llaqtaman yaykurqa. Ñawpaqta yacharqa Jesucristo cruzpi wañusqanta, pero mana yacharqachu kawsarimusqanta. Payqa estafasanku, llaqtata engañasanku nispa, kay saqra ruwasanku nispa payqa nisarqa. Hinallamanta Saulo, Saulo nispa nirqa, imarayku qan qhatikachisanki? Señor qan pitaq kanki nispa nirqa. Ñuqa kani Jesús Nazaretmanta pitachus qan qhatikachasanki nispa. Hinamanta chayta uyariytawan Sauloqa manchay mancharikurqa. Señor nita munan qan kawsasqa kasqaykita? Qanqa kawsarimunkipunichu? Mana ñuqa chayta yacharqanichu nispa t'ukuriniman hina. Kuraqnimanta runasqa cristianospa contranpi kaspa hinata ruwanku, Bibliata ñawirinku. Askhas Coreapi niwayku secta kasqanchista. Imarayku secta niwayku? Paykunaqa ninku mana huchayuq kasqa kayku nisqanchismanta paykunaqa secta nisawayku. Paykunaqa nisanku huchayuq kasqankuta, pero ñuqanchisqa huchata ruwanchis kanpis, pero Jesucristo llawarnin niqta tukuy huchasninchis pampachasqaña kasqanta nisan. Tukuy huchallikusqankurayku Diosmanta t'aqasqa kanku, pero Diospa gracia niqta paykuna justificasqa kanku. Cristo Jesús niqta paykunaqa redencionman yaykunku. Imanintan? Imanin kaypi? Chiqan runa kaspa. Ñuqanchis mana imatapis ruwanchischu chiqan kanapaqqa. Pitaq chayta ruwarqa? Señor Jesucristo chayta ruwan. Payqa ñuqanchis niqta pecadopi yaykun, chantapis cruzpi wañun castigota hap'ispa, chay ratopi tukuy huchasninchis pampachasqa kasan. Nichus huchasninchis pampachasqa kanman karqa chay rato Jesuspaq wañuynin qhasipaqcha kanman karqa, pero huchasninchisqa llimphu pampachasqa karqa. Tukuy huchallikusqankurayku tukuy huchallikusqankurayku paykunaqa huchasninkumanta pampachasqa kanku. Cristo Jesús niqta Dios niwanchis chiqan runas kasqanchista. Ajinakachu? Chiqatapuni Bibliapi hinata nisan. Ñuqanchis huchayuqchu kanchis o mana huchayuqchu? Uqqa ñawirin Bibliata kanpis, pastorespis Bibliata riqsinku, tukuypis huchayuq kasqankuta nisanku. Kunanqa huchayuq kasun nisun chayqa Jesuspa wañuynin qhasipaqcha kanman. Mana ñuqanchis imatapis huchasninchisrayku imatapis ruwananchischu tiyan. Mana chayqa Jesucristo wañuyninwan huchasninchista pampachanña, chayrayku chiqan runa kasqanchista nisawanchis. Amén. Chayrayku haqay runas ruwasanku yachankumanpis hina Señor huchasniykuta pampachay nispa. Señorninchis crucificasqa wañun kunanqa t'unaspa tukuy imata ñuqanchis takirinchis chay himnota hina Jesucristo llawarnin niqta ñuqanchista arinchis huchasninchis pampachasqa kananpaq. Chay himnoqa ñawpaq kawsayninchiswan ruwasqa kasan. Ah, Señor, kay huchasniykuta pampachay nispa. Chaqatapuni huchayuq kasunman chay. Sawanki qhatiykachasqaykitari nispa. Ah, ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasanki nispa. Ima ninki? Payqa manchayta mancharikurqa. Chantataq Jesucristo, ah, Jesusqa chiqapunichu qan kawsarimusqaykiqa nispa. Imaraykutaq chayta mana qhawarirqanichu, imarayku ñuqa t'ukurirqani sumaq umasapa kasqayta nispa nisarqa Sauloqa. Chantapis iglesiamanpis riq, Saulo hina mana Bibliata riqsispa. Jesucristoqa cruzpi tukuy huchasninchistaña pampachan, pampacharqa. Chayrayku askha cristianos kunan Coreapi, tukuynejpi nisanku huchayuq kasqankuta. Chayta uyarispa Jesucristo phutisqachakama ñuqa qanrayku llawarniyta cruzpi t'aqani. Chay ratopi ñuqa huchasniykirayku castigota hap'ini, huchasniyki chayrayku pampachasqaña tukusqaña hinata nisan Bibliapiqa. Bibliata ñawirispa sumaqmantapuni tukuy ima kaypi lluqsirisan, chiqatapuni manchay ñawirini ñuqa Bibliata y chayta qhawarispa manchaytapuni ñuqa t'ukurini. Bibliapiqa tukuy niqpi rikhurin Jesús huchasninchisrayku wañusqan. Kaypiri Romanos 4 t'aqayninpi 25 nin. Tukuy qankunachu qhawarinkichik chayta? Jesús huchasninchisrayku haywasqa karqa, chantapis kawsarimun chiqan kananchispaq. Señor Jesús crucificasqa wañuspa payqa wañun huchasninchisrayku. Pay kawsarimuqtin qan chiqan kanki cruzniypaq qhawari ch'illasniyta nispa chay husk'usta payqa qhawachisarqa. Nicha allinchu kama karqa yana camisawan hamuman karqa chayqa. Qhawari lanza husk'unta nispa kayqa señal kasqa ñuqa huchasniykirayku wañusqay nispa. Imanchay llakisqacha Jesús kaman chayta uyarispa. Waway Estados Unidospi yachaqasaqtin pay yachaqasaqtin internadopi kasarqa. Ñuqaykuqa mana mañakuykuchu internadotaqa, ñuqa chayta ruwarqani iglesiapi tiyananpaq. Chaypi wawayqa mikhuq llank'aq iglesiapi, pichaq iglesiata, pay hina waynuku kasaqtin payqa wawasta yachachiq, hinata payqa kawsaq. Runa masnin imata payta nirqanku? Runa masisnin Coreamanta qallariyninpi Estados Unidosman rispa paykuna phullaq riq kanku, phullarikuq kanku paywan, payqa pisillata inglesta parlaq. Y kuraqninmantapis paykunaqa qullqiyuq kanku wasinpi, 17 watayuq kasaspa paykuna carrota apaykachayta atinkuña. Chaypi kawsayqa ujinataq. Chantapis 100 kuti kilometrosta sábado p'unchaymanta pacha payqa kusikachun, chaymantapis kutirimun, chaymantapis rin esquiman, esquiaq machay k'achapuni kayqa nispa payqa ninqa. Lunesta payqa willarisarqa Johnman y wawaypis riyta munarqa, pero wawayqa llank'anan karqa iglesiapi, chaypi mikhuyta quq kanku, chaypi paytaq pichanan karqa. Imaynatataq pastorpaq wawan esquiaq rin iglesiapi kasaspa, hinatacha paykuna willawankuman, payqa usqhaytacha Coreaman kutirimunan kanman karqa. Chayta t'ukurispa payqa mana chayta ruway atirqachu. Chayrayku profesoresnin Estados Unidospi sapa estudianteman paykuna libertadta qunku. Mana paykunaqa órdenes quy atinkuchu jovenesmanqa. Sumaqmantapuni kaypi yachaqay kasan. Mana pipis paykunata yachaqayninkuchu. Esquí carretapipis kachunku, mana jayk'aj paykuna k'amiyta atinkuchu waynukustaqa. Allin estudianayki nispa, arí nispa paykunaqa ninakunku, uj p'unchay lunes rin, ujta kajta sábado rin, y wakin kutitaj esquiman rinku, lunes, martes, miércoles kutirimunku. Wawaypis riytachá munarqa, pero payqa mas riy aterqachu. Manchayta pay riy munarqa, pero mas riy aterqachu payqa. Estados Unidosman rispa, kunanqa mana estudiantes kanñachu, paykuna sumajta yachaqanku, graduakunku. Chanta graduación periodo karqa, tukuypis jap'erqanku graduacionta, chantapis runa masisnin, paykunata sobren karqa, mana diploman karqachu, pero wawaypata diploman karqa. Tatay, pachi pachi allin wawasqaykimanta nispa. Chay rato wawayqa sonqonpi pachi karqa tatanpaj, chantapis tatanpaj phiñakuynin, wakin kutin mana yachanchischu, esquiman rinku, pujllay rinku, drogakuyta munanku, Coreapipis askha jina waynukus tiyan kunan p'unchaypi, drogaqa manchaytapuni Coreaman yaykurin. Chaypi policías ninku mana atikunchu nispa, chaqatapuni chay juchas yaykun, chantapis sonqonchis, chayrayku sonqonchis Diospa gracian nejta, Diospa gracian nejta, chay runasri mana waqaychankuchu Diospa gracianta, chanta chayrayku ñak'ariypi llakiypi kasanku, chantapis ñuqanchisqa chay sonqo kapunawanchispaj kunan p'unchaypi. Saulo Jesucristowan Damascopi tinkun, chantapis paykuna paykunataqa ujlla t'ukuynin, arichu manachu, mana paykunataqa ujinata t'ukuynin karqa. Sauloqa razonniyuq kaspa jinarqa cristianosta jap'ispa carcelman churaykuspa jina ruwasarqa. Jinamantapis payqa Jerusalenman rerqa, mana pipis chaypi karqachu, chayrayku Damascoman risarqa. Y ñanpitaj nerqa, Saulo, Saulo, imarayku qhatiykachasuwanki, pitaq qan kanki, Señor, nispa. Ñuqa kani Jesús pitachus qan qhatiykachasarqanki. Sauloqa t'ukuyninman jina yacharqa, pero mana chay chiqata pay riqsirqachu. Iglesiaman rispa chay runasqa fe kawsayta apaspa, uchikitanta ñawirispa Bibliata kanpis, ninanku karqa mana Bibliata ñawiriy atispa, mana Bibliata ñawirispa paykunaqa mana kay fe kawsayta apayankuchu. 19 watapi ñuqa kay juchasniy pampachasqamanta tarini. Iglesia presbiterianaman rispa manchaytapuni chaypi ñuqaqa kasarqani. Levítico t'awa t'aqaypi chaypi chay juchasniy pampachasqa kasnanta chaypi qillqasqa kasarqa, imayna jina kaman nerqani ñuqa chanta, chantapis ovejata wañuchispa makinta cabra pataman churaykuspa juchata cabraman yaykuq, y cabrataq wañuq, y jinamanta chay juchaqa pampachasqa karqa. Jesucristo niqta kikillantataq jina juchasninchis pampachasqa kama karqa. Jinata paykuna sacrificios ruwaq kanku, pero Jesucristo hamuqtin Juan Bautista makisninta Jesusman churaykuspa jinamanta tukuy juchas kay pachamanta Jesusman yaykurqa. Y q'ayantinta Jesús hamuqtin kayma Diospaj Corderonqa runaspaj juchanta apaspa pichaqqa, chiqapunichari jina Bibliapi nisan. Kayma Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichaqqa, kaypi nisan Diospaj Corderon kasqanta. Kaypi nisan Diospaj Corderon runaspaj juchanta apaspa pichaqqa. Chiqapunichari? Ari, chiqapuni chayqa kasan. Mana chayta ñuqanchis sumamanta ch'umanta qhawariyatinchikchu, Jesucristo juchasninchirayku wañun kanpis, paykunaqa nisanku Jesús kay juchasniyta pampachay nispa. Imarayku hina paykuna nisanku? Paykunaqa mana Bibliata ñawirinkuchu. Kunan kutipi ñuqa tinkuni Israelmanta rabinowan qayna wata tinkuni. Chantataq paywan parlayta qallarini, parlaspataq chay rabinoqa jatun cargoyuq Israelpi kasarqa, paykunaqa chiqatapuni mana ñawirinkuchu Musuq Testamentotaqa, ñawpa Testamentollata qhawarinku. Chaypi chunka kamachinasta junt'anamanta ñuqa chayta payman parlarirqani, qan tukuytachu junt'anki nispa nirqani payta. Kay pachapi kay jallp'api mana kanchu ujllapis kayta junt'ajqa nispa nirqani. Hayk'a runas tiyan chay chunka kamachinasta junt'aj? Mana ujllapis kanchu. Askha runas ruwayta munasanku, junt'ayta munasanku, pero mana kanchu pillapis chayta junt'ajqa. Uyariychis kayta allinta. Chay chunka kamachinasqa uj iskay kinsa tawa mana ujta junt'anki chayqa juchallikun, chiqapunchari pachaj kutita mana junt'aytinki chayqa juchallikun. Phisqa chunkata p'akin chay ma juchallikullantaq, chunkata p'akin chay juchallikun, ujllata p'akin chay ima kantaq juchayuqllataq. Chayrayku runasqa mana yachankuchu kayta, icharayku nisanku juchayuq kasqankuta. Chayrayku Jesucristo hamuspa kay pachaman makinta churaykun chayqa tukuy juchas yaykun Jesucristoman. Tukuy juchasninchis Juan el Bautista churaykun makisninta Jesusman, chay San Mateopi rikhurin chaqapuni chayri. Jesús rin, Juan el Bautista mana munanchu saqaykunan, hinamanta Diospaq kamachinan junt'akunan tiyan nispa nin Jesusqa. Chaypitaq Juanqa makisninta churaykurqa Jesuspataman. Kay Levítico tawa t'aqayninpi 21 rikhurillantaq. Chay chivoq mama makisninta churaykuspa Diosman rimarinqa israelitaspa tukuy huchasninkuta Diospa contranpi uqharikusqankuta, tukuy ima saqra ruwasqasninkutawan. Chay hinamanta Diospaq Corderon hamurqa, chiqatapuni payqa hamurqa cabra hina, cordero hina huchasninchista q'ipirikunanpaq. Kunanqa Juan Bautista Jesuspaq uman pataman churanan karqa. Jesús mañarqa bautizasqa kanapaq, Juan Bautista mancharkurqa, ñuqaqa rinay tiyan, qan imarayku hamurqanki nispa ma munarqachu. Pero Jesustaq nirqa saqay kunanqa hina junt'akunan tiyan Diospaq kamachisqa nispa. Hina ruwananchis tiyan tukuy kamachina junt'akunanpaq. Hinamanta Jesuspaq uman pataman Juan Bautistaqa makisninta churaykurqa. Imarayku Jesucristo Diospaq Cordero hinamanta tukuy huchas yaykun. Chayrayku Juan q'ayantin qhawarispa Jesusta imatataq pay nin? Q'ayantin Juan Bautista Jesusta payman hamusaqta rikuspa nirqa, kayma Diospaq Cordero runaspaq huchanta apaspa pichaqqa. Ñuqanchis ninchis, kayma Diospaq Cordero runaspaq huchanta apaspa pichaqqa, chiqapunichari. Chaypi qankuna huchasniykichis, chaypichu kasan manachu? Imataq? Imaynataq kasan? Chiqapunichari. Qankuna huchasniykichispis chaypi kasan. Tukuy huchasninchista Jesucristo q'ipirikun pay cruzpi wañuspa, tukuy huchasta payqa pampachan, chaypi tukukapun tukuy ima. Amén. Chayrayku ninchis chiqan runas kasqanchista. Ñuqanchis kunan Jesuspa cruznin, chay Jesuspa llawarninniqta ñuqanchista rinchis huchasninchis pampachasqa kasqanta, llimphuta saqiwasqanchista Señor Jesucristo tukuy huchasniyta huchasninchista pampachan, aleluya nispa khuskata kirinchis, llawarninnejta huchasninchista pampachanchis. Chayrayku Señor Jesús wañuspa cruzpi chay llawarinta t'akaspa tukuy huchasninchista pampachan llimphuchan. Hinamanta payqa wañun huchasninchisrayku y chay llawarnintaj payqa t'akan hanaq pachapi. Kay pachapipis tiyan huk tiempo, tiempo espacio, hanaq pachapi mana kanchu ni ñawpaq ni kunan ni chanta, hanaq pachapiqa kunanlla kashan, hanaq pachapiqa wiñaypaq wiñayninpaq kasan, huchasninchisqa pampachasqaña wiñaypaq pampachasqa kasan, amén. Hinata nisan Bibliapiqa. Ñuqa chunka hisq'unniyuq watapi manchaytapuni Bibliata ñawirarqani, chayrayku chaqatapuni ñawirispa ñawirispa wataqmanta ñawirispa chaqamantapuni chayta qhawarispa Jesús wañun tukuy huchasniyrayku y huchasniypis chaypi kasarqa, amén. Chayrayku huchasniypis llimphuchasqa mayllasqa, ari mayllasqa huchasniypis. Runastaq nisanku campañata ruwanku hinata paykunaqa takaykachanku laq'aykachanku huchas pampachasqa huchasninchis sunqunchispi pampachasqa hinata kirisanku tukuy chay hina ruwanku ñuqa chayta sumaqtapuni yachani. Chantari tukuy iskayyasqankuta p'akispa sunqunpi kasqanta huk allin sunquwan ñuqanchis takirinchis y llawarninnejta chay tarinchis huchasninchis pampachasqa kasqanta. Paykunaqa orasanku kay huchasapata Señor perdona nispa, imataq kaykama huchasninchisqa pampachasqaña arichu manachu? Paykuna nichu Jesuspi creenku? Pichus Jesuspi creejqa Jesuspaq llawarninnejta tukuy huchasninchista llimphuchan hinamanta hap'inku y niwanchis mana huchasninchis kanñachu nispa. Waway Estados Unidosman rispa payqa edadniyuqña karqa carron kapunanpaq y chay patapi chay pacha carro sinchi barato kaqta escoltata rantaqarqani. Tukuypaq wawasninpis puriq kanku allin carrospi, pero wawaytaqa escolta thanta autitupi kasarqa, chantapis payqa pachi pachi tatay nispa niswarqa. Imarayku hina niwarqa pay? Ah, payqa waway karqa. Chaqatapuni chaytaqa graciawan rantiqayku, mana hayk'apis qullqinta Degopi kasaqtiyku graciawan chayta rantirqayku. Degoman trenpi rinayku karqa, pero estacionkama taxipi rirqayku. Chanta waturirqani, señor chofer kaymanta Degoman hayk'ataq nispa, $1 nispa niwarqa. Chantataq wicharirqayku tawa ukhupi 25 centavo hinata pagananku karqa. Tawa ukhupi 25 centavosta. Hinata tantasun chayqa $1man chayasun nispa. Pagay pagay imarayku paganayki? Pagay pagay nispa ni waway niwarqa, imarayku pagakuy qanqa tatay kanki paganayki tiyan nispa niwarqa. Ari ñuqa wakichisarqaniña paganaypaq porque ñuqa tatan karqani. Jesús ninchri qankunapis niychis hinata. Taxitapis uqa pagan huchasninchis pampachasqaña hinapipis huchayuq kanchis. Jesusqa qhasipaqchu wañun chay hinamanta Jesusta insultasanku. Kunan p'unchaypi tukuy cristianos kay pachapi hina kasanku. Ñuqataq paykunaman nerqani tukuy kawsay. Kay cristianos kay pacha junt'api líderes tukuy nisanku kay chiqa kasqanta. Pisillamanta kanqa campamento chantapis hamunqanku askha pastores exteriormanta. Chantapis wakichisayku uj dama hamunqa mana tukuyta yuyarikunichu, pero Saulo chay ratupi payqa imaynata t'ukurirqa? Payqa mana chiqatachu qhawarirqa llank'arispa paypaq ukhunpi Jesucristo crucificasqa wañurqa kanpis imaynata kawsarimunman? Uj wañuspa t'ukuyninta churaspa hinamanta payqa supaypaq rimayninta uyarirqa. Sauloqa chay cristiano nin Jesucristo kawsarimusqanta paykunaqa mana allinchu kay sociedadpaq nispa payqa qhatikacharqa cristianosta wañuchinanpaq. Chantapis uyarirqa Damascopi askha cristianos kasqanta chaymanta sacerdotesmanta cartata hap'ispa payqa cristianosta hap'inanpaq risarqa carta hap'iytawan. Pay wicharisaqtin chaypi huk k'anchay rikhurimurqa muyuykurirqa payta. Y chantapis uj rimayta pay uyarirqa Saulo, Saulo nispa imarayku qhatiykachisawankiri? Pay chay uyarispa mancharikurqa. Ñuqapitaq qhatiykachasani imarayku ninki qhatiykachisqayta? Señor qampitaq kanki imarayku hina nisanki nispa. Ñuqa kani Jesús qampitachus qhatiykachisanki chay. Saulo chiqatapuni mana chayta riqsirqachu. Uyarispa Jesucristo kawsarimusqanta kunan payqa watusarqa imaynatachus kawsarimusqanta chiqatapuni qan qhawankichu maypi kunan Jesús kasan nispa hanaq pachamanchu wicharin? Pichus hina watunman karqa chayqa tukuy imata yachaman karqa. Pero kuraqninmanta runasqa hina t'ukuynin ukhupi kaspa imaynata uj runa cruzpi kasaspa kawsarimunman nispa t'ukuyninpi kawsarispa payqa Jesucristo contranpi kasarqa. Bibliapi chiqatapuni nisawanchis Dios Saulota apaykachananpaq wakichirqaña hayk'aqkama hayk'aqmanta Damascoman wicharisaqtin chaypi muyuykurirqa huk k'anchay imataq may imapis karqachu Saulo, Saulo nispa imarayku kan qhatiykachisawanki ñuqata nispa. Pita ñuqa qhatiykachasani nispa. Ñuqaqa Jesús kani pitachus qan qhatiykachasanki nispa. Mana ñuqa waturinichu kanpis y cristianos llulla nispalla nini chiqatapuni ñuqa t'ukurirqani sara kasqankuta chantapis hap'ispa carcelman churaykusarqani kunan imata ruwasaq nispa sayarispa payqa llaqtaman rin y pisimanta pisi chay llaqtamataman wicharispa chaypi wasipi kasarqanku chay wasiqa chay wawqimasi Damascomanta waturirqa maymanchus rinki chayqa chaypi uj qhari Saulo sutiyuq qan ruway ñawisninta kicharinapaq nispa Señor ñuqa uyarini pay cristianosta qhatiykachisqanta mana payqa ñuqaypaq wakichisqay nispa. Saulotaqri Jesús hinamanta qhawarichikurqa chantapis niwan ñawisniykita kicharinayta payqa oraspa ñawisninta qhawarichirqa chay ratumanta pacha Sauloqa Jesuspi creyerqa manaña imatapis qhawarinachu karqa creenantachu manachu chay ratumanta pacha Sauloqa kunan nisanku Jesús Cristo kasqanta Damascopi pero ñawpaqta nisarqanku pay Jesucristo wañusqanta qhatiykachasan cristianosta chantapis persecución hamurqa chantapis runas hamurqanku wañuchiq y perqanta payqa lluqsispa Jerusalenman rirqa. Chay ratumanta pacha Sauloqa qallarin kay evangeliota rimariyta. Ñuqanchis kay fe kawsayta riqsinchis kuraqninmanta runasqa mana riqsinku chayqa tukukunankama nisanku Jesucristo huchasninchirayku wañusqanta chantapis Askha iglesiakunan p'unchaypi yachachisanku juchayuq kasqankuta. Ñuqapis ñawpaqta niraj juchasniy iglesiaman riq kani kanpis chay tiempopi, pero manchayta suwakuq kani, manchay llarqhaypi kasarqani, ñuqa trigo apamuq kani waj chaqrasmanta chayarpachiytawan ninapi, chayta qhaqurpaytawan mikhuq kani, manchay misk'ipuni karqa, chayta mana qhawariyatiwaqchu. Chaymanta waj wasisman riq kani papata, kaki, manzanata urqhuspa, manchaytapuni juchallikurqani chay tiempopi. Bibliata ñawirispa, jinapi Señor Jesús nirqa tukuy juchasninta pampachasqanta, jinapis uj mana chaypi creen chayqa, mana uj chaypi creen chayqa, mana chayqa ñuqanchispatachu. Tiyan runas nisanku, Señor juchayuq kani nispa, paykuna Jesuspi creenkuchu manachu? Imaraykutaq paykuna mana Jesuspi creenkuchu? Paykuna ofrenda sani, diezmota quni nispa manchay kallparikusanku. Jesuspichu creenkuman karqa chayqa, imaynamanta paykuna juchayuq kasqanta, imaynamanta mana paykunaqa askha runas nisanku secta nispa nisawanchis. Chay runasri chay chhika askhatapuni multata pagarqa secta nisqa. Tiyan runas hinata ninku. Mana atikunchu tukuyta denunciayta, pero chiqatapuni paykuna taripananku tiyan multasta. Chay multasqa mana ñuqamanchu chayamuwan gobierno apakapun. Sauluri umasapa karqa, sumaq yachayniyuq chantapis chiqatapuni payqa mana riqsirqachu. Payqa uyarispa Jesús kawsarimusqanta, llullakunku ch'akuyasawan nispa payqa tukuyninpi kasaspa payqa cristianosta qhatiykachasarqa. Jesuswan tinkuspari? Payqa Jesuswan, Señor Jesucristowan tinkuspa, payqa rimayninta uyarispa, Jesuspaqa paykachayninta uyarispa, payqa Jesusllapi creerqa. Jinamanta kunan Sauloqa, chay Sauloqa qhatiykachasqa kunanqa, chiqapunchari. Jinapis sumaqmantapuni kasan kay juchasninchik pampachasqa kasqanta Jesuspi creeyay. Mana wajchu kasan kayqa, mana chayqa cruzllapi creena kasan. Cruzpi creespa, crucificasqa kaspa, tukuy juchasninchis tukukapun chaypi. Chayta creenanchis tiyan, chaypi creespa, juchasninchis pampachasqa kasqanta chayta creespi chay kasan Jesuspi creey. Jesucristo cruzpi wañuspa juchasninchis ñuqanchispi kaman karqa chayqa, qhasipaqcha Jesucristo wañuman karqa. Cruzpi wañuspa tukuy juchasninchista astawan yuraq rit'imantapis qhipakun. Amén. Bibliapiqa chayta nisawanchis testigos. Romanosta qhawarinchis chayqa tukuy juchallikusqankurayku chaymanta t'aqasqa kasanku Diospa glorianmanta. Chaymanta pacha juchayuq kasqanchis, chaymantapis 24 nin hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta juchanmanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaytaqa Dios nisan, mana pipis ninchu. Chayta qhawaspa, uj supar qan juchallikunki si, no? Pero qanqa llimphu kasanki nispa. Señor Jesús wañun crucificasqa. Hinapi tukuy castigos juchasninchikmanta hap'in cruzpi wañuspa. Ñuqanchis chayta creenchikqa Señor Jesuspi creenchis, mana ima Jesuspitaq creenchis, payqa cruzpi wañun juchasninchista pampachan. Chiqatapuni Chay Jesuspi creenchis, chay Jesús cruzpi wañu chaypi creenchis. Cheqatapuni pay huchasninchista pampachan, cheqapunchari ari tukuy huchasninchista pampachan, qankuna huchasniykichistapis pampachan, makisniykichis uqhariychis chaypi creenkis chayqa. Iskaylla uqharinku makisninkuta, tukuycha creenkichis? Cheqapunichari? Kay redención Cristo Jesús neta kunan p'unchaypi askha runas supaywan ch'awkiyachikunku. Redención neta Cristo Jesús neta Bibliapi nisan cheqan qhasiraykulla kasqanchista cheqanyasqa. Mana atispa kunaqa Bibliapi creespa ñuqanchisqa wakinkuna kallparikusanku chay chunka kamachinasta hunt'anankupaq chayqa huchayuq kasanku cheqapunchari. Imata hina kasan askha hucha ruwaychu pisi hucha ruwaychu? Kunanqa tukuy huchas tukuy castigo kay huchasrayku Jesucristo hap'in chantapis niwanchis cheqan runas kasqanchista. Hayk'aqta uj juzgasqa? Ñawpaqta carcelpi Tellonpi chaypi karqa runas taripasqanku huchasninku pampachisqa kananpaq chaypitaq huk runa nin payqa huchallikun nispa. Chantapis karqa huk runa juiciota hap'isarqa askha huchata payqa ruwasqa chantapis kay kawsayqa huk sentencia finalta qurqanku. Chay juezqa mana imatapis ruway atinñachu. Hinamanta kay criminalqa zapatillasninta choqaspa chaymanta huk receso ruwarqanku. Chaymanta pay qhipan kaq juicio payman tocarqa. Payqa homicidio niqta kasarqa carcelpi chaypitaq juez ri. Cheqatapuni juezqa ñuqasqa huchata ruwani pero ñawpaykuwan huk runa hinata payqa ruwasan nispa. Payqa astawan peor ñuqamanta nispa payqa manchay kharkatsarqa. Jueztaq nirqa payman kay runaqa wañuchin huk runata payqa machasqa kasarqa. Chay runata mana riqsinkuchu chay runa wañusqanqa mana payqa mana munayninman hinachu chayta ruwarqa cheqatapuni. Chayrayku payqa tukurirqa wañunankama chay sentenciata qunqa nispa pero chunka watallata qurqa pacha pacha nisarqanku. Chayrayku manchaytapuni pachi quyku. Payqa penata chunka watapaq hap'ikusqa chanta pay hamun estudio bíblicoman. Ñawpaqta ñuqa transmite kani Canal Kiptonpi. Chay Canal Kiptonpi ñuqa transmite kani sermonta. Huk kaq lugarpi kasarqani chantata chay runas pitach pay pich paykunata apayta apaykachan chay kunanqa runas celosniyuq kasarqanku ñuqaniqta nisanku paykuna secta kasqayta nispa. Chanta tukuynipi imatataq niwarqanku waqyamuwarqanku ñuqata chayman rirqani haku grabamunachis nispa. Ñuqata entienderqani chay tukunapaq programa kasqanta. Chantapis wakichisarqa kay hucha pampachisqa kananpaq tukuni tukuy huchas pampachisqa kasqanta manchaytapuni chayrayku t'ukurisharqani. Ñuqaniqta karqa huk departamento chaymanta sermonesta apachimuq kanku y pero tiempoytaq wak pastorpaq karqa askha runas karqa mana munaqchu kanku pero hinapis Dios ñuqanchiswan kasarqa kaypi sumaqmantapuni. Kunan kay chayqa cristianomanta Jesús cruzpi kasqa Jesús cruzpi wañuspa huchasninchista pampachan wiñaypaq wiñayninpaq. Amén. Chayllapi creena kasan. Huk humildadwan nin mana huchayuq kasqanta chayqa mana chayqa humildachu. Chayqa kashan Jesuspaj cruzninta saruykachay. Kunanri Saulo manaraj riqsisaqtin pay Saulo hina mana riqsispaqa hina kan kayta atinkuman mana huchayuq kaspa mana munaspa huchayuqman yaykuni nispa chaqatapuni mana Bibliata riqsinkuchu tukuy imata riqsinan tiyan hinata ujlla ruwananchispaq. Ñuqa maqt'a kasaqtiy manchay suwakuq kani llullakurqani manchayta. Chaqatapuni ñuqaqa huchayuq karqani hanaq pachaman rinay karqa Señor Jesucristopi wañuspa tukuy huchallikusqankurayku tukuy chay Diospa gloriamanta chiqan runa kaspa qhasillamanta Jesucristo redencionnin niqta Señor ñuqata chiqan kasqayta nisawarqa. Kaypi sumaqmantapuni kasan. Mana pastor parllatachu tukuy qankunata chiqan kasqaykichista nisasunkichis imaraykutaq. Jesucristo tukuy castigota huchasninchisrayku hap'incharayku qankuna huchayuq kankichis. Huchayuq kankichis ninkichis chayqa chaykunaqa saruykachashanku Jesús Señor Jesucristo cruzninta. Pay cruzpi wañun huchasninchista pampachananpaq chiqatapuni huchayuq kasqanchista niwan chayqa chayqa insulto kasan. Mana chayqa humildachu mauna qankuna mayk'atachu chayta qhawariyatinkichis. Ñuqa 1962 watapi ñuqa kay chiqata yachaqani. Tukuy huchasniy pampachasqaña kasqanta. Bibliata ñawirispa chay ratumantapacha ñuqa nirqani huchasniy pampachasqa kasqanta. Iglesia presbiterianapi bullying ruwawarqanku turiyawaqkanku chanta ñuqa seminarioman yaykurqani chantapis entrenamiento kay fe kawsaypaq hap'irqani kunankama ñuqa chaymantapacha 1962 watamantapacha ñuqa testificasani chiqan runa kasqayta. Imarayku chay tukuy castigo mana ñuqachu hap'ini mana chayqa waway chayrayku ñuqa chiqan runa kani. Imarayku chay huchasniy pampachasqa kasqanmantapacha mana imatapis saqinchu. Kunan p'unchaypi askha cristiano mana ñawirinkuchu Bibliata. Thaskispa uqmanta uq kunanqa huchayuq kani. Uqqa yachan hucha kasqanta. Hinamantapis Jesucristo llawaniwan mayllasqa kan chayllata yachanku. Kay evangeliota willarispa sumaqmantapuni qhawarini kunan kutipis tukuy pacha junt'itapi kunanqa chay runaq chuchanrayku ñuqa kunan chaymanta parlarisharqani. Hawapi gobiernoqa kunanqa pay kusisqa kasan. Ñawpa qhipa semanatapis hamurqanku chay formacionta hap'inankupaq askha runas hamunku chaymantapis paykuna hap'inku kay formación quyku chayta. Askha cristianos kay pachamanta chay pandemia karqa chay pachamapi chay pachas. Mana Pascuata ruway atirqaykuchu online niqta ruwarqayku. Mancharikurqayku sapa ratumanta 2000 runas yaykurqanku. Chantapis kay campaña chawpipi chay chhika lugarespi ceremonita transmitanqanku. Maymanchus risaq ñuqa chaypi 1000 pastor hamuspa uyariwayku kunan kutiri. Uq kaq pisopi primavera pasasqanmanta askha runa hamurqa chantapis rabinos Israelmanta hamusqanku. Mana ñuqa imatapis allintachu ruwani mana chayqa Jesús cruzpi pampachan huchasninchista. Chayqa mana hinalla kaspa hina chayqatapuni uqa mana t'ukuriyatinchu uq huchayuq kasqanta nin chayqa Jesuspaq wañuynin qhasipa kasqanta. Sauloqa sumaq umasapa karqa, tukuyninman jina payqa nerqa cristianos llullas kasqankuta. Chaypi Jesuswan tinkuspa payqa yachasqa Jesucristo huchasninchista pampachasqanta. Chaymanta payqa qallarerqa predicayta. Ñuqa chiqatapuni sut'itapuni yachani Señor Jesucristo llawarni huchasniyta pampachasqanta tukuy sunquywan chayta ñuqa creeni. Y tukuy kay fe kapusunki chayqa Jesús chay runaspa sunqun ukhupi kawsan. Askha runas kunan cristianosqa nisanku huchayuq kasqankuta mana hinalla paykuna parlasanku. CLF pipis kachun, líderes cristianos pipis kachun, chaymanta ñawpaqman manaña askhachu faltan Coreapipis kay evangelio yaykunanpaq, askha runas salvacionta hap'inankupaq y huchasapamanta chiqan runaman tukunankupaq. Kunan askha tukuy suyuspi kasayku, misionninchista tukuy niqpi uyarisanku munasqa wawqi masis Diosqa Jesús haywasqa karqa huchasninchisrayku, chantapis kawsarimun justificasqa kananchispaq. Wañun sut'itapuni payqa wañun huchasninchista pampachananpaq, chantapis chayrayku huchasninchis pampachasqaña. Huchasniyki pampachasqaña, manaña yuyakunchu huchasniykimanta, huchasniyki pampachasqaña, manaña yuyakunchu huchasniykimanta. Manchay k'achapuni. Creenchis chay palabrapi. Chayrayku ñuqanchis chiqan kanchis, amén. Mana chiqan kanchu ni ujllapis nin, pero Jesuspi creyespa ñuqanchis chiqan yachisqa kanchis. Dios niwanchis tukuy huchallikusqankurayku paykuna wich'usqa kanku Diospa gloriamanta. Chiqan gracianata chiqan yasqa ñuqanchis Diospa justicianta tarinchis. Ñuqanchis kay justiciata hap'iyatinchis chayrayku pachiqunchis mana rimayllawan chayta niyta atimunchis kunan Diosman orasunchis. Tata Dios Santo, graciasta quyku. Ñuqayku huchasapas karqayku, manchay saqras karqayku, hinapis Señor Jesucristo cruzpi wañuspa astawan yuraq rit'imanta saqiwayku, mana huchayuqta mayllasqa kayku, santos kayku, justos kayku. Señor, pichus kan huchayuq kasqanta, pero Biblia niqta huchasnin pampachanman. Manchay lliphirinqa kawsaynin, uj Jesuswan kawsan chayqa imatapis ruwachun Señor yanapanqa chantapis graciata tarinqa. Kunan paqarinpi tukuy ñuqanchis kay palabrata uyarinchis, Saulo qallariyninpi contrapi kasaspa llullakuspa kunanqa Diospaq Jesuspaq rimayninta uyarispa payqa evangelistaman tukun. Tukuy ñuqanchis Coreapi askha runa Jesús wañunkanpis crucificasqa, paykuna nisanku huchayuq kasqankuta. Señor, kunan qhawarichispa Bibliata t'aqaspa huchamanta panchay k'anchariypi kawsaynin kanqa. Huchasninchis pampachasqa kasqanmanta pacha Dios ñuqanchis chawpipi kawsasan, hinata kawsayninchis k'ancharin, hinamanta kawsanchis. Mana mayqinpis hina saqichischu chay huchasninchis pampachasqa kasqanmanta chiqan runas kanchis. Señorwan purispa kay evangeliota willariyta munayku, chay graciata quyku. Graciasta quyku Señor Jesuspa sutinpi orayku. Amén. Pachi, runa masis. ¿Quieres el Salvador?